Pisa tɩ d sõs ne taaba. Rũndã tõnd sõs n taga yaa Fatmat Kabore sẽn yaa kõng rɛm paga. Bãmba koosda bãmba sã tɩ yi be pĩndã n tɩ rɩk pɛrsɩl woto n gilg wagdgã n tʋg n leegd nebã kõ nebã la b wa raagã pʋgẽ wã zĩnd n koose. Bãmba kẽ kãadem 2020 wã yʋʋmd n dat n wilg tɩ yʋʋm 14 la woto b sẽn be b kãadmã pʋgẽ. B yaa ma badɛb tara kɔmba yoobe. B sɩnga leebga tɩ b paood koosa ka-mooga n da tʋkd raadɔ. Yãmb yirã yaa gõosẽ wã woto b ra tʋkda raada gõosẽ wat wagdg n wat n koosd. Rũnd kãngã yaa pɛrsil la b kooda b sɩk pɛrsil la koosgã yʋʋm pisi la zaka. Madame Kongo, tɩ y na n gesdo? Tɩ na n gesa. Y kẽnd wã b yeelame tɩ no-loeerã wankatɛ neb me n bẽt rẽndɛ n na n loe furã n da depãs ligdã kẽngã rɩl pɛrsil la raad rũnd kãngã wã. Pɛrsil daa ka rũnd kãngã ye. Hay. Mam mi yaa no-loeerã yĩnga raagã ka be, raagã maasame la no-loeerã yĩnga fut-dãmbã ka be woto ye. Sã yaa furã no-loeerã wat n kolge, yẽ fut-dãmb beeme. La rũndã wã fut-dãmbã ka be woto ye. Kudgã sã n le wata la fut-dãmb tõe n le zĩ. B beta ne noorã sẽn wa n kolgã ne a sẽn wa n kolg saabã n kell n kẽ beene n loe furã põ-põ-põ. Ad yẽ pa zems ye. A yam yaals rẽmb dɛ. Yaa woto wɛ, dũni wã lebg woto. Yãmb yeelame tɩ yãmb sɩnga koosmã tɩ yãmb paoodẽ yãmb tõe n kõ tõnd vẽenem yaa yʋʋmã wãn la yãmb sɩng koosgã la y bõe ne bõe la yãmb n da koosda? Mam sɩng koosmã tɩ mam tara yʋʋm 17. Tõnd tʋka raad gõosẽ n kẽnd ne nao n wa koos waoogdg ka n lebg n kuli. Tõnd wõta ka-moosẽ n zom weefo n wa koos ka n lebg n kuil gõosẽ. Tõnd tʋk baooda toaeegã n yaag koom zaabre, sãd yibeoogo, wʋka n sui yondẽ, tʋke n wa koos waoogdg ka. Yẽ fãa tõnd maaname. La kãadmã yĩnga sẽn wa n yẽrg n ta waoogdgã, Wẽnd maana a naam tɩ vɩɩmã yaa sabab rãmba. Ne ninsaal sõama sabab tõnd me paama pɛrsɩllã n sɩng koosgo. Bilf bilfã sã n sɩda, pẽgda Wẽnd ned sẽn bee wã. Wẽnda kell n paas y wẽn pẽka. Ame, ame. La pɛrsɩllã koosgã yãmb sã t'a yibeoog pĩnda? Tõnd kẽngda yibeoog pĩnd tɩ koose n le wa ta n sãag tãng n da suri n tɩ rɩk n lebg wa zaabre n wa pas ãngro n kõ pagba nins b me sẽn dɩkd b kobs nunug tusr tusrã tɩ bãmb me reeg n kẽng raagã tɩ tõnd me rɩk d sẽn kellã, tõnd me sẽn na n tɩ le sãd yibeoog wa 3 heures bɩ 4 heures n le kẽng raaga. Tõnd sã n tɩ koos n le wa ta, f sã n dat n bao rɩɩb f tõe n bao n kõ f kamba la f yaoog n le togd baoob yasa al fãa yaa woto. Dẽnd beoogã sẽn vẽ woto, b tõe n geela wa ɛɛrã wãn yãmb sẽn be zakẽ wã? Tõnd sẽn be zakã raar ning me n ka tar ɛɛr ye. La raar ning me f paamda libɛrte bilf n vʋʋs n tõe n wa we-yibeoog tõnd yii raagã wa 9 heure bɩ 10 heures tɩ tõnd bee zakẽ. Fo me tõe n dɩka wa tã bilf n segle tɩ tã wa midi. Fo sẽn segl n sa tɩ mid wã ta sɛka, f ka tõe n le gãag ye, f sẽn pʋʋs zafar bala rẽnd f le zombe. Wa rũndã wã sẽn nan be bilf bilfã a sã n wa ka be, fo sã n koos raagẽ wã n yik wa 8 heures bɩ 7 heures, fo ka fo gell n zom n sãag tɩɩd baoob. Ka rẽ fo na n wat n na n kẽng tɩ f taab n deng f taoore, f wat n na wa tɩ lebga zaab. Yẽ yãmb n paam n kẽ yẽgã sẽn yet tɩ yʋʋm pisi la zaka yãmb paam n kẽ yẽg wã. La yãmb sɩngrã wankatã yãmb da yikda ɛɛr bʋgɔ yaa wãn to-to la yãmb tʋgd n paam? Tõnd sɩngrã wakat neb me n da yãkd tɩ tõnd kẽnd n deegd wa kobsi la 15, seleri wa 15 n zom weefã kẽng raaga n tɩ koos. Fo sẽn le lebg n wa wã, fo pa tar tʋʋmd yaa fo tʋm f zak tʋʋmde la zĩig n gũud pɛrsɩllã waoong lɛɛre, fo na n le tɩ reege n le tɩ kabl beoog wẽn-taoosgo. Pagb sõor sẽn ta wãn woto la yãmb n kõt pɛrsɩllã? Raagã sã n be, fo me ka mi f kiliyãmbã sõor n sa ye. La raagã sã n ka be, tõe n yɩ wa neb a nu, tõe n yɩ wa neb a naase, wa nina meng sẽn tõe n bul n pa wa daar la ninga tɩ raagã narame, kom raagã sẽn ka be keelem. La raagã sã n wẽneme tɩ teedã rɩkd la teedã le ka be, kɩtame fo sã n paama baa bilfu, baa neb tusr b ratame, fo n paam kõ-zãng tɩ f me rat n wa tɩ zaɩɛg beoog ka be. La b sẽn paam sẽ, b ratame. Nebã fãa pa zĩ ratame. Voilà. Yãmb n sã tɩ yibeoog n kẽngd n tʋgd n dɩkd pɛrsɩlla, yaa bõe zu-loe sẽn be sora zuto? A tõnd yãta a fãa. Sã n yibeoog pĩnda wagda yekddo, baas fãoodd n lubdẽ, sabab rãmbã la sẽn yaa ka tɛka. Sor zug yɛl be be a yʋʋs kẽndbã me pa rat n baasde b reesda d wẽntɛ, b reesda d kodro ra ning tɩ f paam laafɩ, ra ning tɩ nina tɩ pʋgla n kẽnd b yibeoogã pagb koabg sʋka n gãe zakẽ tɩ na n vẽeg beoog ka yɩl pagba yii bɩ a tãabe. Rũndã rũndã sã n sɩda pagba kõn bat-la ne baoobã. Yaa tẽngã bal n lebg koɛɛnga tɩ raagã ka be ye. Pa rẽ sã n yet tɩ baoog mamsdame la tẽngã koɛɛg. Tõnd leb yãame tɩ pɛrsil kaoosdbã pʋɩ-sʋk menga yaa bãmba n zãad zagsã. Fo bãngame bala. N delgd b sɩdbã la b relgd b kambã la sɩdbã buudã menga. Yaa woto. La ninga yẽ me pa yãmb sẽn pa zĩ zak wã yĩnga la rap sẽn foos b nus la b na n bas pagba tɩ b maan woto wã. Nina yaa boto la nina me pa tare. Nina sãn tarẽ a kõtame la nina sãn pa tarẽ, a sãn ka tarẽ a ka tõe n kõ ye. La nina me beeme n tarẽ la a sẽn get tɩ pagã yit yibeoog la a kẽed zaabrã yaa tɩlɛ t'a basa ne depãase n gese a sãn wa yaa kõn base. Mik basg kɛdɛ yaa gombg n lʋɩ tɩ moog lʋɩ. Pa na n bas koe. Wa yãmb wõorda taab beene. Wallahi dẽnda d wõd taaba. Pɛrsɩlla koosgã a sẽn n wa bee wankatɛ, yãmb rɩkda la wãn to-to? A sã n be, tõnd kiliyẽmbã yãkdame n sui wa yondo. Yolg zug fãa sã n be, yolgã yaa tus a tã. Fo tõe n paama wa yond a tã, fo sãn dɩk wa ta n koos wa yond a yi bɩ yolga a ye menga. Daar ninga tõe n kolg weoogo, fo rɩk wa yolg a ye meng n yɛdg, yolg tõr n yɛdge. Yẽ me sã n le lebg koɛɛnga, neb me n yit provɛnsẽ wa Mog-toeer kote wã, Pʋɩ-tẽng kote wã n wat n daad koɛɛngã n kẽnd n welra, n lebgd n suiidẽ n le koosd ne neba. Donc a pɛgrã bee raar ninga la raar ninga me a pɛgrã pa wao ye. Wa tʋʋlga woto wã b sã n sui yolgã, ka ne wĩntoogã kõom a sãame, a kisa faoosgo. Tʋʋlgã pa rat ye. Voilà, donc tʋʋlgã sãn wʋlemd a tõe n sãamame. Donc a ka bɛ n ka tõe n wa ne ninga. A tõe tɩ f yiki la a tõe n maan-f la pɛgd. Yãmb sẽn da yolga tus a tãabo, a sẽn wa be, yãmb tõe n kaoosa la wãna? Raasã ka taabe, fo sẽn le koos ne neb ninsbã me ka a ye. Ka rẽ tus a tãabã pʋgẽ fo me tõe n paamame n yãk f esãase la f yãk f naongã bilfu. La f le paam tɩ sek fo me rɩk n maneg f yɛl sẽn zemse. Rẽ fãa sẽn sõda essãnsã ne maneg yɛlã t'a yaa wãna? A tõe n taa tus a yi bɩ a tã. N da tus a tãab n koosa tus a nu tus a yoobe. Tõe raagã sã n be sẽ a tõe. La f sã n segd tɩ raag ka ye, fo me wat n baooda foe n kãsg t'a looge la f paam f ligdmã wã. Saha kãngã essãnsã ligdi la fo baooda n le gẽesd beoogo. Tɩ rũndã loodame tɩ beoog wa. Rũndã loodame tɩ beoog wa. La pɛrsɩlla sẽn wa ka be yaa bõe la yãmb kaoosda? Tõnd pa tõe n maan pɛrsil koe. A sãn ka be, tõnd ket n bɩ a pʋgẽ n tar nugr bala. Hal n paamda ba yaa bilf bilfu, kẽnd n mesgdẽ la d lebgdẽ. Dẽ la pɛrsil bala. Ya pɛrsil bala. Pɛrsil seleri saam. Yãmb rɩka b sẽn boond tɩ planche namba bɩ yãmb kẽndame n tʋgd n daad n bala? Sok f n nan bãnge. Tõnd yib n kẽnda provẽnsã n daadẽ. La wa rũndã rũndã wã provẽnsã rãmb na n kʋ b rẽegã parce lebga wĩntoogo, koom ka ye tɩ tõnd kẽ bãoogã. Bãoogã fo tõe n kẽeme, nina kota fo wa plãs 117, nina wa plãs pisi la zaka. Fo tõe n yãka wa plãs a yoob rũnna, n yãk plãs a yoob beoogo. La plãs a yoob fãa tõe n taa wa tõnd n boond a soab tɩ kaara. La rũndã rũndã gilda ta, tõnd gildame. Sãn gil boonda yẽ tɩ kaare. La tõnd n gil a soab rũndã rũndã wã, sãn ya bãoogẽ wã, a tõe n taa tus a naase tɩ fo yao yãk n ligd pʋgẽ be. Ned ning na yãk n kõ fo wã. Ned ninga na n zõond n yãka wã. Yẽ wat n yaa wa tus a naase la zak kɛgenga. Fo me sã n dɩke n ka tar ba sã n wa fo me tõe n yãgs n weel n koosame la fo le paam tɩ bũmb me le rogl be. Dẽd plãnsã yaa wa location buud bɩ yaa f maan wãn to-to? Yaa location. Fo sẽn sɩng a yãkrã, sẽn ka saame ned ka yãkd ye. Fo ne f kiliyã wã miyame f na n kalkule ne taaba. Sãn ta t'a bool fo tɩ fo wa tɩ pɛrsɩlla taa yãkre, tɩ fo teg n ges programme daare tɩ b sɩng yãkre. Fo sãn yãk be n sa rũnna, fo le teemda yãgr a to beoogo. Donc kɩtame tɩ d gilgd woto la sẽn piila a naas yɛsa la yẽ soabã yãgra le yãkda. Dẽd se mam sẽn na n kelg yãmb goamã yaa wa yãmb tʋgd n yẽsa ne neb la ned sẽn maand b zẽedã n zãgsd zẽedã n da b planche namba bɩa n luid planche namba. Yaa nge yaa wa lua a buud kɔa, yaa wa fo n na yãk rũnnã ka neda tõe n le yãkd ye, piila a naas wa tɩ fo n le sõm n yãke. Dẽnd la sẽn lue woto wã yãmb sẽn sɩnga yãkrã rel tɩ pɛrsi la fãa wa sa. Tẽma tɩ bãoogã bõrg ko. Tɩ yẽ tã n taa kisa wãna. A yib n yaa bãoogã sẽn wat n bõr koom wã, bãoogã saagã wat n niti, bãoogã seka na n lima koom la yẽ sãn kẽ saam pa le tɩ n yãke, saagã me tɩ n sɩnga niib rũnnã tɩ pedg bõre kẽ koom tɩ pedg kell n pa fo kell n tʋmd n be n gũud bãoogã saagã na wa ta wa ut kote masã t'a kell n lim zãnga saag kãngã yẽ pa le tɩ n tʋm bãoogã ye, tõnd le wẽnegda d nenga n le fo tãng n da sur kote wã. Wagdgã sẽn sa. Tõnd le yãmb ye tees tãng n da sore. Bala kot wẽnd ne laafɩ tɩ f be sora zug n yɩlemde bõod wẽnd ne sabab sõngo. Yãmb n sɩng pɛrsi la koosga yʋʋm pisi la zak rõnda, yãmb tõe n yeela tõnd n nafa yãmb sẽn paam pɛrsi la koosgã pʋgẽ? A yetɩ m pa paam nafam yagem le fait tɩ fo meng tar n zãad f kõmã yẽ meng pa tõe n pʋʋs Wẽnd n sa ye, la m paamd n daad rɩtl be be, wiidi be be n na n tar n zombd wã. Kẽngd la karenga. Fãa d paama zẽng sẽn ka rẽ zakã pʋs yɛla manegr ninga yib n beem tɩ f tɩ n yãk n mana ba tɩ koom tɩ fact kʋʋra donc fãa yaa sabab rãmba. Rao sã wa pa tõe kote kãngã fo tõe n sõnga la kote kãngã tɩ b yeelame tɩ pag la zaka fo n be zakã pʋgã fo n so yirã n yɩɩd zakã soaba fo modgdame tɩ yɛl wʋsg pitẽ tɩ yẽ me modg tɩ kote kãngã roodẽ tɩ yãmb be be n delsd taab tɩ Wẽnd sõng tɩ yãmb kot Wẽnd ne rogmã bark, bark kãng sã wa barke fo mikdame tɩ fo me bãngame fo n da be vɩʋʋgã n namsdẽ wã a pa zaalem ye. Bãmb sẽn zĩ n gomdã mam sẽn zĩ woto wã mam pa yikd yibeoog n sagd teed n kẽng raag ye. Daar ninga yaa mam kãsmã, daar ninga yẽ yao wã b fãa bãmb sagd teedã tɩ yõ yiisd weefã tɩ yõ tʋʋma wʋsgo tɩ b sẽb sẽbe mam soyame n pʋʋs n sa n yi n zom n weefã n loog raagã. Mam maan le yi raagã wa ta mam be b zak wã na n sika teedã n sags wa zĩ-biis ninsã mam wã ne wã n le sɩng tʋʋmde wa m zĩ wã m na n yik n kuili n basa kam tɩ b nag maas yire. Na n maan maasa. N na n tɩ ta ka ne 15 heures m na n yi n dõosa maas. No-loeera. No-loeera la Wẽnd sã n sake fo sã n yi woto fo yikdame tɩ kiliyã pa kong fo zugẽ wã ye. La vɩɩmã yaa sabab rãmba fo me sã n maan tɩ yaa sõama la yaa propre sakda b rãmbã rɩɩbã la fo sãn dat n koos tɩ yolgemdã ka be tɩ propretem ka be fo ka rat n maana t'a yɩ sõama yaa toogo. Pɛrsi la yãmb yetɩ yãmb luida planche, planche ye location tõnd t'a yaa wãna? Ka ning ka kõt ligd ka location woto ye, fo soo pɛrsi fo n sɩnga yãkr n sɛ tɛka ned ka le wat n yãk ye, fo na n yãka zugã t'a tɩ sa la fo sẽn yãka n da to-to yaa woto la fo ne a soabã wʋm taab prix wã. Location ka yaood ye, yaa fo teede ayo, yaa fo plãs ned ka tɩ n wa yãk ye. La zĩiga yaa sẽn maanda wã zĩiga. N maanda wã zĩiga. La location yãmb n lui ne taaba planche a yembr tõnd t'a yaa wãna? Plãs a yoobe tõe n taa kaar mam yeel fooma. Kaara. Kaara taa tusa n naase. La tusa n naasã pʋgẽ fo yãka baooa neb tɩ b yãk pɛrsɩlla sasa kãngã fo sõm n yaoog bãmba. Kaarã pʋgẽ fo tɩ n yaoa kobs sopoe wa fo tɩ n yao kobs nii. Rɩl fo sẽn na n yãka sõora fãa fasɩ yãmb sãn sar ligda to-to la ninga yaa ligd kãngã zug bal la yãmb paada pɛrsi la womamo a pa womo. Ka ligd kãng zug dɛ fo tɩ n yãka rũndã t'a yɩ tusa naase beoog n yãka t'a wa tus pii menga. Rẽ n tõnda pɛrsil kaar tus piig la a yiibu. Zĩigã ra pa location la. Ka fo ka comprendre mam gomdã ye. Pɛrsil la yaa fo sẽn sɩnga yãkr pipi n sa pʋʋga yaa fo pʋʋg pʋʋga tara soaala. A tara saooda. Wala la foma a raa kiliyãntã. Fo n so pʋʋgã tɩ tãag fo n na n yãka tɩ ko t'a wa tɩ sɛ. Rẽ la maam yeela yaa yãmb sẽn sar taab pipi. Piri wa. Bũmb pa rogenda zugu ye. Rogendame. Rel pa location. Rogendame, yaa fo teedo. La teeda yaa a tara soaal la yaa fo menga teedo fo n yãkd dũnna n wat la n piira naas fo yãkde wat pisi la zaka fo yãk ned a tʋka tɩ n le wa yong n yãk fo teedo. La rɩl n yãkr fãa fo yãkd fãa raadame, yãkd fãa raagã n wa prix ninga, yãkd fãa fo yaooda prix kãnga. Rɩl location yaa na yɩl tara. Ned ra ree ka rẽ yaa fo n so fo ka yao luaasã ligd ye, teedã n yaa fo teedo fo n yãk rũnnã wã prix wa waa tusri a waa tusa yi fo yaooda boto, fo sẽn yãk sẽn watã a waa tusri a waa tusa nu fo yaooda boto. Ça dépend ne raagã n kelgd n dabda fo mim t'a sẽn be rũnnã wat zems rãmb piig la zak bɩ rãmb pisi la zakã t'a ka le ta boto ye, la bũmba meng booda a tɩɩgẽ wã la a ligdã paasda sã n yãkdẽ a boodame la a ligdã paasda. Location ligda toore, yãkrã ligda toore bɩ? Yãkrã ligd ka toore, yãkdbã n yaa pagb la tõnd lʋɛ tɩ b yãkde. Ayo pa mam dat na n bãnga yaa yãmb sẽn sara ne zẽ zagsdbã location ligda toore tɩ yãkrã ligda toore bɩ? Pipi wã sẽn ta. Yaa fo n yãke n yaof ligdi poorẽ wã fo n le yãkde n le yaof ligdi fo sẽn yãk tɩ prix wã wa neng ninga bala fo yaoodame. La yãmb sẽn sar taab woto tɩ fo yãk n looge tɩ ned wa kɩs ligd sẽn yɩɩd fo ligdã. A client me be ya tirse la client me be ya problème. A. Client me be fo yãk rũnnã b tɩ yeelame fo makrã pa tab raab ye wa b sẽn tõe n long n yẽ ligd sẽn dogl fo ligdã nina me tõe n wa ta n sãama fo raagã. Fo taoor yĩnga. Voilà, t'a pa tar teed ye la a zagl sẽn yãkd wa tusrã bɩ tusa naas exemple na n dogla tus tɩ yɩ tusa nu yãkdbã wa kobs sopo bɩ kobs nii a ka rig wa tusa yooba tɩ fo rɩk n kẽng fo tɩ ka paama ka pak wɛ fo yen sãama zagla la fo tɩ paame dũnna rũnnã wã yẽ menga n be n yɩɩda. Ba mam pa na n paam yõodo. Voilà, fo wen paam mam yãgrã n zagl pa paama yẽ meng zoe a rãasa fo la client me n be tɩ fo n yãk b tẽeda woto jusqu'à olala ba vẽere b le boonda fo. Donc tõnd me sẽn bɩ a pʋgẽ yʋʋm ka tɛkã tõnd mi neb sẽn yaa tɩrse n tõe n tʋmne tɩ fo me sũurã ra sãam ne fo menga n le mi neb me n kut la b zugde. Donc fo mi bãmb fãa fo n be tʋʋmdã pʋgẽ fo mi a tɩrgã soaba fo mi ned ning sẽn ka a tɩrga. Donc sasa kãngã fo me baooda ne ninga fo me n tõe n tʋm n na fãa n tɩ lamg sẽn data tɩ fo me gãag tẽng tɩ yẽ me zomã fo me na n zoe n basa ye fo pa ne. Dɩ la gilg n wẽ be yãmb tʋʋmdã pʋgẽ. La ra ninga rẽndame tɩ fo mumus nina meng n zab wa zugã ka ye n na yɩl n paame tɩ fo teedã meng zĩigẽ wã nina sã n dat n kẽngme bɩ a yɛɛs tɩ a m zoeta goama n pa rata zagd dãmb teed n yãke. Yẽ la b yet tɩ b gũus b mensã ne raag n pagba wã. A pa tõnd yel wɛ. Tɩ daa ning menga fo sãn pa zabe fo pa rɩt ye. La zabã kẽengã meng pa sõma. La rũnnã wã menga zabã pa sõama ye. Ba ned sã n fẽdg f karg tɩ f sã n tar tagsgo tɩ nebã yõe lebga koeese vuug f karga la f basa fo ka me sẽn mi fo ka me n dat ne foomã ye. Donc sasa kãngã a sẽn kolg fo n dat yel ninga wã fo sã n tɩ f bars la f zoe la f ra wa bao yell n kõ f meng ye nebã kẽnda neb yõ koeesã tɩ fo wẽ soa fo gome tɩ fo rɛɛg wa bɩ taoore. Donc rũnnã vɩɩmã baa yẽsg n rũms n zo wẽnd la f ra koɛɛ ye zoe la f basa fo pa me wa dat foom ne a soab ye. La yãmb kõmbã sõngda yãmb n koosde b sẽn pa kẽng karengã bɩ yãmb yeelame tɩ b karem bale. Walla b sõngdem lame sõngdem la sõama bãmba sẽn bas yirã woto bãmb n na n yõdg n nag maasã ra ninga b kẽngda bõogã n tɩ yãk seleri wã. B mii yãmb planche namba. B mii a bi-ribla a bi-pugla b pa bak bogend ye mam me yet tɩ b tʋm tʋʋm ninga bala b pa kɩɩsde pa yibeoogã mam sã n yik yibeoog bala fa girã n pʋʋs woto n sɛ tɛka kom-libr bɛda n na n sag teedã n yi we fãa n dɩk n sẽbe n dɩk n dogl mam tɛka n pʋʋs n sa la m zom n loog maam. Yãmb yeelame tɩ bark be be la Wẽnna paas barka. B yeelame tɩ tʋʋmd ka yaalg ye. Nin-yaalg n be. Nin-yaalg n be. La neb me n be be yet tɩ persil la koosga pa tʋʋmd. Tõnd meng mam koosa citerne, mam koosa tuk n yaare, lagl n yaar dat bɩ b yet tɩ persil la fẽoodame. Mam kẽng ne mam dɛɛga nadrem. La rũnã basku yaar la mam be la mam me pẽgd Wẽnd ka rẽ fo sẽn wa ne gom ninga yaa sɩda. Tõnd sẽn dag n be, tõnd n be raagẽ wã meng sãn ka wa rũndã rũndã neb sẽn bãngã, b tõe n yikame n dat tusr bõonego n bõos wa goabã koaasã, n bõos tusr bõonego tɩ yẽ yetã pa tare, poabrã soaba n bõos tusr bõonego tɩ yẽ yetã pa tare, tɩ b long foomã persil koaasã n tɩ bõos wa maan koaas bɩ tomat koaasã. B pa mi tɩ võoogã meng tõe n koosame n paama zoor n wa kɩt tusr ye. La rũndã rũndã wã b miime tɩ persil yaa ligdi. Ka re b ra longda tõnd n kot tusr bõoneg nebã tɩ fo põt tusr bõoneg n zĩ bɩ sẽn yɩɩd rẽ. Tɩ fo me sĩnd n get bõe? Ay pa bõos fo wã, b pa nand fo tõe n paamame. La rũndã rũndã wã way b miime tɩ persil la yaa ligdi. A koaadb mi, a rɩtb mi, a koaadbã me miime. Y wa n pa nongmã la y tɩlɛ tɩ y nanema. Yaa tɩlɛ, pa ned yĩng wa, yam soabã n naan a soabã boto. Tɩ yãmb kell n bɛd rẽndã ne persilã koosgã maand maasem paasdẽ. A sɩda. La d ye miime tɩ no-loeerã wankatã me nebã beta rẽndẽ n paasd rɩt-li wã ligdi. Yaa sɩda. Yãmb ka zoe maan sargdã wã to-to. Ka zoe a yorbr yaa kobsi. Pĩndã ra yaa wãna? A ra taa koabg la pisoobe n da yaa koabg la 12, la rũndã rũndã lebga kobsi. Wa sɩkrã yẽ la koabg la 15, zĩig ninga yaa koabg la 40. Kaamã litrã koabg la 60 zĩig ninga, zĩig ning koabg la 12. La yaa bõe yĩng la ligd nambã n paam yẽ woto? Mam mi yaa yõorã la b rat n yɩ taaba. M pa tar yella bil ye. Kom tõnd me sẽn baood d na n paam bɩ ninga, fo ka tõe n sok comɛrsã n ges bɩ tɩ fo taoor koosd woto tɩ fo koosd woto ye. Yẽ ka zabr la kẽng baoob bɩ. A rẽ wã. F kẽnga raabo tɩ ra la f kuili. La yaa maasã yãmb n maanda yaa mui maas bɩ yaa ka zoe maas bala? Yaa ka zoe maas. Raagã yaa wãn to-to? Wallay yãkda bilbil. Yãkda. Yãkda. D noorã sẽn loke y na n kell n paoã be bɩ y na n maan wãn to-to? N na ka mi la, Wẽnd sã n kõ pãnga n na mak n gɛa. Na n mak n gɛsa. Madame Kongo d na n sãaga taoor ne tõnd sõsg la ning b sẽn moond tɩ sũur-daabã. Sũur-daabã yaa pagb la rapa n lagem n tʋgd tõnd b koeese tɩ d kẽng n tɩ kelg nin-kãensã rẽmba. Mam yaa rao sẽn tar yʋʋm 44, mam vɩ waoogdg tẽngã pʋga. Mam baood n sega paga sẽn tar yʋʋm 60 walma sẽn yɩɩd woto. Yaa sẽn na yɩl n tɩ tũ taab ne sɩda hal n tɩ tãag kãadem. Mam yaa pag sẽn tar yʋʋm 47. Mam yaa zẽega, mam tara kilo 49. Mam baood n sega rao wã sẽn be yʋʋm 45 tɩ ta yʋʋm 50 sʋka, yaa sẽn na yɩl n tɩ tũ taab ne sɩda hal n tɩ tãag kãadem. Nimero sẽn tollã pa mam n zĩ sõsd ne yãmba nimero, pa mam sõor n taaga nimero yeelame nimero a woto ned fãa rɩkɛ n toog la sũur-daabã tɩ d rɩk n yiisi. N boond-b tɩ pa WhatsApp zugã, sẽn boond-b tɩ pa rɩkd wã pa yet tɩ b boole, sẽn gʋlsd-b tɩ pa WhatsApp zugã tɩ pa lekd wã yaa rẽ yĩnga. Madame Kongo. Oui. Maam n yĩm n pa yɛl yãmb bũmb la ningã yaa t'a Madame Kongo yaa wiidi demarcɛr kẽng paga. Allahu akbar. Tɩ boond t'a poku. Yãmb sẽn dat zak wiidi bɩ y baool yɛ tɩ b zaka soab kala ka wa bala y na n bãngame. Madame Kongo. Oui. Yãmb yaa paga. Sɩda. Yãmb yaa ned biiga. Yãmb yaa kõma ma. Yãmb koosda persil. Yãmb pa tar sẽk n zĩ ye. Wallay sẽk ka ye. Yãmb pa tar y meng sẽk ye. Sẽk ka be. Yãmb yel-sõod y yaa bõe? Tɩ wubr la ning yãmb sẽn na n dɩk n taas y kõmba bɩ beoogo b ra wa yeele tɩ a madam kong ba wa ligdã n pa wubã kõmba wa sẽn sɩgde. Zĩ-kãngã yaa sɩda ned kɛɛn ka tar yel-soaade ka tẽ n dog kambã yaa sɩd tɩ sãn ka karem ka yɩt ned ye la sã n ka tʋʋm zakẽ me ka yɩt ned ye. Rɩk exemple wa fo wã n dog bi-pugl dũnna rũnnã n dɩka n tee ekɔlla n ka wilga la a pekre n ka wilga rɩɩb seglg ye n ka wilga ligd baoob ye t'a sã n tẽng n tɩ rɩk wa ned pʋga n tɩ rog biiga n tar neda yir n ka tõe n maan baa fɩ ye yaa ãn la b na n tʋʋs pipi? Ma wã. Pa a ba wa wɛ yaa ma wã. Yaa sɩd tɩ rao n so yiri la pag n so zaka. Fo n sõm n wub kambã n wilg kambã woto la woto kisame pa maan ye woto la woto maannem ba kom-dibli wã sẽn dega yaa bɩ bi-ribl pa yẽes dooga a yaa zĩri a ka yɩ mam zakẽ wã wɛ. Bi-ribl pa segenda sãn ka sagba ye b sẽn ka moe. M sãn da yi n tees tɩ yaa vacance yaa bãmb n dogd mui la b rog zẽed wɛ. Roog yẽsg yaa mam sẽn dog tɩ b sek nenga yẽeg n sɩng zẽegr tɛk n sɛ mam pa le yẽes roog wɛ. Mam bi-puglã sẽn wẽnda a zemsã moɛã yẽ me sẽn sɩng seglg tɛk yaa sã n ka ekɔl n be tɩ mam segl midi mam pa le kolgd dʋk wɛ. La mi tɩ fo sẽn na n bɩ a pʋgẽ n dɩtẽ wã a kẽed-f lame la ned sẽn na n segd tɩ f rɩ n yɩɩd fo sã n bas bãmb n pa wilgi ãn na n wa maan beoog tɩ fo tõog n wilgẽ bɩ fo na n zĩime n ka tõog n tãs bãmb la f wilg-ba tɩ fo bi-pagb wa wa tɩ fo tõog n wilg-ba bɩ fo yags wa roge tɩ fo tõog n wilg-ba ra wa yẽ soog foo dɛ la a tɛka a sãn yik yibeoog n yi n kell yaa fo n na n bãng tɩ yɩ sõama tɩ b wa t'a zagl biigã sõma b wat na n yeela ma wã a ba wã rɩ tɩ b yeng n yeela a ma wã. Sɩd-sɩdã rũnã rũnã wubrã nina yẽ en tout cas neb yẽ yetame tɩ karengã n be be wã n paat n dɩ rãas biigã tɩ a na n wa sãama karengo tʋʋmd pa sãam biig kareng ye sãn ka ka ratame bale la rũnã nina beeme yetẽ tɩ yẽ sãn kɩt t'a tʋme a kãs avant école. Fo tõeme n yaoog n ka be école wã la f ka be yir me wa. N per zĩisã yiibã ãn la pɛgda tɩ nina meng bɩ n mi tɩ fo nina bee n mi tɩ biigã na zĩnda woto n dɩ yik n bas laagã be n gãneg n teese t'a ma wã sĩnd n pa gome. Fo makame n pa tõog sõng fo sẽn sĩnd n gete. Fo me gomdame n tãsdẽ n mi tɩ fo n tar porbã sã wa pa zemse nina na n pa yɩng n yel ba ned n pa nong fo n yetɩ a zagl basa biig nina n na n yeel waay a gomame a pa tõogame a mamsam. Voilà. A maanam la fo sã n sĩnd n gɛtẽ tɩ ned pa yet fo biig yelle sã n ka fo pʋgã yẽ yaa fo ye n dog n zãde la sẽn lebg biigã yaa neb ka tɛk biigã ned meng sã wa yet fo biig tʋma tʋʋmde yaa sẽn nan fo la a nan biigã pa ra tõe n basa lame n get la a yik n tʋmda to t'a tara nus wɛ la raa ning pa raa ning wɛ kɩta tʋm tɩ tʋʋm pa kʋʋr ãdem-biig ye wilga sẽn segde wa kom pugl wa rũndã rũndã yaa sɩda tõnd yẽ pa tõe b ye fo neem tɩ rũndã rũndã wã yaa yʋʋm piig la a yoob yoob kambã yʋʋm piig la a nu-nu kambã n dɩkd pʋsa yaa sɩda n dogdẽ yaa wẽnd saaga koom n niba boto lebga tõnd sẽn dogba lebga boto. La rẽndame tɩ tõndã roagdbã bãng tɩ erreur ninga yib n be tõnd nengẽ tɩ erreur kãngã yaa bʋgɔ fo na n gãe ne biigã n bas biigã t'a yi n tudi n wa rũndã une heure bɩ minuit. N kogs roogã tɩ fo yik n pak t'a kẽ beoogo bɩ ra yɩta t'a le wa boto tɩ fo yik n pak t'a kẽ tɩ koɛy ka ye ka gũud ra yɩta na n gãanda moogo la saa kãngã yaa fo sãm tɩ fo maanda ned la n nong f biigã wɛ fo menga la fo sẽn maanda fo na n wa bao daar n yãbe tɩ solution ka be. D da zoe kambã nif ye fo tagsda biig t'a gãnema neng tɩ fo yeta nimbãaneg yaa wʋsg bɩ fo noanga lame bɩ da ges ye wilga sẽn segd tɩ rũndã loogdame tɩ beoog wa yẽ me na n lebga pag n kẽng ne dir beoog wɛ donc wilga yẽ me sã tɩ tõog n doga rẽegã bɩ a tõog n wilg tɩ yãk neng beoogo la b ra roga n teege. N pa rata sũur sãame, fo meng n na n wa yãbe. Karen-saam pɔka yembr yetɩ yẽ sẽn weoogda biiga woto yãnd na yɩl tɩ beoogo bɩ biiga ra yɩ kãsema tɩ yẽ ket n kõt m sẽn yolgo t'a relgda zakã rãmbe. Yaa sɩda. Neb a taabã koama yẽ pa tõe modg be, b yeelame tɩ b ra pãb ye, yẽ pa kɩɩs, yẽ pa sɩsd ned. La yẽ rẽega ye. La yẽ rẽ wã. Yẽ na soit tɩ f tũ, soit tɩ f sã bĩndo. Yaa normal. Ay tɩ n kɩtdame tɩ f kʋm rũndã, beoog n da wa kɩt mam kʋʋme. Beoogã la. Ayo, tɩ m kɩtdame tɩ fo kʋm rũndã, sẽn pa rẽ beoogo maam n na wa. Yẽ yaa vẽenega. Bad f na n yãbsma. Sũ-toogã. Sũ-toogã n kood fo. Voilà. Madame Congo. Oui. Tõnd sõsga bɩ a saab zugu. Sɩda. Yãmb yaool n koeese. Ay, mam yaool n koe yaa bark pʋʋsgo yãmb sẽn tõog n bool mam ka na n sõs ne maam émission wã yɩm la noogo, la Wẽnna paas roogã yalem. Amina ya Wẽnna Rabbi. paasa pãnga. Amina ya Wẽnna Rabbi. paas barka. Amina ya Rabbi. Tõnd ka tar noor n pʋʋs Alagi sɩda Bubakar sɩd naabe, tõnd pʋʋsd-b la bark wʋsgo n yɩlem ne yãmba a journaliste rãmbã. Y tara nidg pãng wʋsgo zĩig la zĩig fãa, y modgdame n na tɩ paam koeese wa taas roogã rãmba. Wẽnna paas y pãnga. Amina. La Wẽnna paas y keelem. Amina. Wẽnna zẽk y zutu. Ami ami. Tɩ dũni wã pa yɩɩd woto ye, ned fãa sẽn be a nidg pãnga tɩ dũni wã yaa sabab rãmba. Ya sabab. La Wẽnna kɩt tɩ d sã n na n tɩ paam bɩ yaa ne sõnga, Wẽnna reegd kosgo. Wẽnna gʋʋl kɔmbã ning barka. Ami. Wẽnna kɩt tɩ poorẽ bɩ pɛrsil namba planche namba rek n tar pisiibo. Wẽnna reege. Pagb la rab sẽn get Savane TV, tõnd sõsga bɩ a saab zugu, d na n pʋsa Madame Congo n sak n na wa sõog ne tõndo, pʋsa Aurélie Somtore, a Mike Yamiogo, Adama Sawadgo, le pʋʋs mam mengã n bɩa wa toore, Adams Haute Couture. Pagb la rapa, Wẽnna kõ zĩig daare.